pou al fini sa la. Pe priye so travay. Mama, be, wi, sa ti bon koumsa. Wi, fer bon pou ale pou seswar, mon ker. Wi. Mama, Pepsi pou seswar sa? Wi, Pepsi. Ah, se bon lamour? Ah wi, mon ker, comme toujours, hein. C'est joli. Ah oui. Ah, mon ker, il y a ton téléphone qui sonne. Tiens. Ouais, le miel, mama sa. Ouais, ma. Manier? Dir mo pa la, hein? Korek, korek, pe travay la, teletravay la. Si rod mwa la, dir mo pa la, mo finn taler, mo pa anvi koze la. Sa la, to pe rod li? Gramatin, tanto, li telefone. Ouais, be dir to pa la, dir li pa la. Eh, pa fer mwa, dir mo pa la. Atann, atann, pa li. Ah, jo. Ouais, ouais, mo finn travay la, kosa, mo finn travay la. Ouf. Kosa, li, mo finn travay la. Wi, mo belmer, kouma li, Marie-Lille, to bien? Wi, mo osi mo bien. Gramatin, tanto lazourne, to kapav telefone koumsa, koumsa pena louvraz pou fer dan lakaz, to matlo. To telefone zis pou to kone si to garson pe manze gramatin, tanto lazourne. Wi, li manze, li manze. Wi, mo pe tann li manze. Kouma to telefone la? Ouh, mo kwi briani zordi, wi, li pou bien manze ziska li pou mor toufe tou. Pa gagn traka. Wi, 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 pa gagn traka, mo pe redir twa. Parski to pa kapav telefone koumsa, sa kontign la, Marie-Lille. Wi. Ayo, me si to ti kone kouma to telefone kouma to dir, to garson met li dan bwat koton, to ti dir pa les li pran fam. Wi, vwala, me zisteman, bwat koton. To pran to piti, to met li dan bwat koton, Marie-Lille. Ale, mo pas to garson, parski mo pa gagn letan la. Ale, bye. Sa va, prezant twa. Wi, ma. Oh, pa kapav telefone belmer, kapav telefone. Non, pa pran li kont twa, pa pran li kont twa. La, mwa ki pa bon la, hein? Mwa ki pa bon. Mwa, kapav pans medsinn gramatin. Ouais, la, zis la, tou. Ki zafer, ki zafer ti vini la? Enfin, bref. Hein, sou lasenn lor. Hein? Ayo, lasenn lor pare. Dir li, dir li, dir li, dir li, mo pase demin. Dir li, dir li, mo pase demin pou rekiper lasenn lor. Ayo. Korek, be ale, ale, mo fini mo travay, taler mo telefone twa. Be sa. Ouais, dir papi, lot, fanm, mo fer so konpliman. Dir li, mwa osi, mo fer enn gro bizou. Ah, ouais, ouais. Wi, dir Marie-Lille, Marie-Lille, mo fer enn gro bizou, Marie-Lille, mo fer enn gro bizou. Ale, ale, ouais. Ale, bye bye. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel. Boum!